BJP hai kedo ke aso su kedo ke ladak alangtum hang nangji pulo Diphu het si pu menang an pulang lata. Lasi lake neli aphanta ning aklong pen lake choro lo. Seta laso video lo ale keselam kali keja nelitum aphan nanghang hedetpo. Lasi lake neli ri puthuji, nelitum bang chok recognition ta nangne, deso pusuk, okay, history along do. Aro nangtum council gate ke tulo pute la bangphli pen ke inut ke lake neli phu Harsing Ingti lo. Aro ta hala Aurangzeb ason alam kachini pen amat penap, hala kibu pen amat pohor damvong, tamane paklem damdet athek lo, la neli issue ave, lake hala Aurangzeb alam ning puri let si horvang po di. Laso, lasi neli ahin pen di, son son alam je, people manang hede poli neli issues abang ke nelitum aphan hanti pen kam nangpachoklem long thapo. Karon neli kephorji dingpiklo. Laso Rukasen College sakori nangklem pen nelitum ke ha bihek pen ta kesung pi mate chinine. Kaita kangne kaningje pensi kethe keding. Ladak ta Bokolia nanglutdet pen, neli hala aphrang innocence abang avedetlo. Je inut oso to ho jate buji jahas alam avedetlo. Non ke khali arleng kethe pen kachedan khali kachobohong ahisap neli ahin pen kali. Karon neli po ke kaita nangningje. Keduk akelak nang pen komjuri atum aphan ke chedan ri oso mapdet tu chinghon tu pu seta jodi ahok se nang nangjakong dop tena arleng kethe pen nangchedan tu pu neli halaso ateng ne papi manang athan di aro non nangchedan pu ta kali non abang ke. Muthode emethang aphan protection pu alam chot na kache-defend pu alam chot na di. Lasi ha kecheng menang an pen ta lo. Jodi langdam pu pulote, class hai ke-en lahai pelo bang, halahai join pen ta puthuvet phere la neli High Court case haidetlo lake alam jodi koklo di. Lasi seta laso alangpher kevang pen ha kecheng pen neliphan khali kether khali kehap nangpavedetji, nangpathilotji, nangpatorlunji, nangpangsamdetji, nangpavedetji pu. Di non het bai van aju ta si thinang lo la-an ta kali, lake non di lake ni pho throk aphrang alam lo lake, ni thom phli alam aphrang lo. Hala neli kachechini non EM so Madhuram Lekthe ako nang transfer ji pu aphan. Hala principal non joborjosti pu bo. Kadapi thomki phone gere la-an ta kali amonit so hisap di. Seta netum akesar abang kroijunde he so alam abang ke. Ar seta lake oso aphan ta kachechini non netum non transferable job di. Ta ke 31st December 2010 an mama joining alangtum aphan chot nelitum transfer ta un-e akaprek ta nangtum vang un-e so hormu abang ke. Nangtum Diphu Government College a Sharma sir aphan keklem joni aphan nang unji la kali. Hala ke Government College netum ke post provincialized college, netum ke provincialized college kali. Aro laso ahormu ta kolom ba kaita neliphan target ver kejat ta kali di. Neli PhD topic neli council apor si klem, Sixth Schedule apor si klem. Aro lahai neli pipi pa kaningje keje laphan kali keje mane government aphan kapinrem ba mane party aphan kapa keber la kali, neli ke kopima ahok alam laso kapaklang la with proof ke neli documents pensi kepi ke. Ha longle alam ningje non ta nangther hampo, irrigation alam ningje non ta phone nanglopo di nangpangsamjin pu lepo. Ha kopine neli a topic alam ningje tame na phone nanglo phlot di ha dap ra aju pupe khali phone nangkelo khali nangkether nangpangsamjinji di neli voice record tame nang an do lahai ahormu abang ke. Lasi penap Council Foundation Day ke Council asor pen Karbi Anglong a politicians pen si kachiningri di. Keje sakori nangpachoklem long, hanti pen pachoklem longte. Aro neli jiso sakori le klemkle lote je kerengre de je la ta kali neli. Pai non aro di chingki alo chuta sakori ri non pulo. Seta neli haidetlo, lasi neli nang join pu alam chot aro non ta neli je la iri pu blo pute je neli kavede je neli laso alam kevangve. De, aro menang an la, non laso Amrit Sarovar alam ta mathaji pi pusi, dujoi chedan pu laso alam ni. Seta laso background ke 2000, chuning December chiklo meyong, pining January chiklo meyong, nelitum hala music fest pu meeting along nanghang de, neliphan guest of honor, la Madhuram Lekthe abang aphan ke chief guest de. Seta haladak abang as per protocol ta alangli si last ningjeji, neli si aphrang ningjeji. Seta menmen thurpru che alangli si lam kaningje dam. Neli ke neli student pusi kachehok de. O jo an arleng the nangcheman pilo pusi video si chukuri. Amba guithur abang haladak ke alangli ke amo angve alam si kaningje de, kehingno nai alam si ningje. Aro la organizer si kopuson si, o kalanglo pu nang manage pipo pu kopuson si kaningjedun hai ma laso ahormu. Je, lake, pima kaningje lake nanglitum la Bokolia hala organizer aphan arjunang. Neli halaso base pensi neli ladak Amrit Sarovar ta neli chedandun ret. Karon neli gom kelong ateng te dak neli resort hai si kekimji pu ne pine bon. Karon Amrit Sarovar aphan ke lason kali ke. So ahormu abang ke di. Aro halaso incident lang si neli la-an kachedandun ahormu ke. Karon nelitum adung non ta school di girls hostel si kedo. Nelitum college do osomar hai kangduk angse. Halaso ateng pulote nature attitude lang te lake arnivang lake Sumila Ronghangpi ghotona ghoti po dak nelitum a college along. Kopuson si neli chelangdingpo. Seta neli teacher hisap ke nelitum osomar lo campus along vangtang lo te neli ahin pen ke neli chobosai dunlo. Ta dak public nanglitum amat jodi lake kaningje. Je padonang neli solo neli mun le neli ningjir le pu jodi nanglitum si chomatha te lake neli nangpudunji athai ave di. Karon neli poriyar ke ladak nangporhi vangve. Ila la ladak ke laso college along ke lake. Lasi lake nanglitum aro chevan pusita non ningkan kethom phli aphi neli ta ne arta dobom sarpi bom pu bot pha pinso suthan ik asomar chevanpo ne class 6 7 oso si ne kechebi kok chot ne, antoto ne ke arloso chevanve ladak ne along ke. Laso ahormu abang ke lasi nanglitum dei, so bostu abang ke. Aro chu, aro non ta laso alongle ajoine ne pinon ako hani seta laso transfer pu alam ta ko vangthulelo dei. Ila lake nang transfer un-e lake maximum atum ke chini. Seta laso ahormu along mo pasiksak pu nang terek phlot pen ako ri longle kachelangji ma pu, kacherai thu longji ma pu alam aphan chot anat. Non ke alangli pu tahai. Ne pu longle lake baideo lam chobai pu seta, ne ke lam chobai kaningje ke lake ne habit ave lake kadokave ta chini. Neliphan kachetonte nai monit ta puji, lake Harvi si ningje apot i hosai kurse pusi anuttin ta ladak ningje, ne so reputation abang do. Lasi dak lam chobai ningje pen ne social media along ne vangve so ahormu abang ke. Lalo lasi council ahin aphan ta lahai kether kehap ke lake ingtonte pu abang, neli ahin abang ke lahai pasiksak ir ke aro Karbi Anglong Autonomous Council itum ke-form ke laphan kali ke dei. Lake itum public atum kosonsi pachingthurji ma, economy kosonsi kapachingthurji ma, rat kosonsi kapameji ma, osomar atum kosonsi employment generate ji ma laso aphan ke. Aro Karbi Anglong Autonomous Council jakong thepik. La, it's a different thing dei. Je nanglitum abang so power abang utilize thekthedet, avi si utilize rong, so ahormu abang personal aphan si alangtum use rong. Kolom ma nangli public aphan ke lake use det. Aro la universal truth lo. Lake ne research ahormu lake neli along proof dolo. Aro la rat nanglitum ke chini so ahormu abang ke. Te neli top mani abang nangpuji, kaprek muta klemlo degree. Because alangli pu, karon neli ke laso portion ke keklem dei. Neli irrigation ta vanglo, tovar ta vanglo, neli ke jat ta vanglo, neli ahin ke mo opium hai ta vangji he neli along ke. Karon ne ahormu under si do. Movement ta period ta vangpo, jat ta vangpo neli ke. Non ke vangve si ke-ong lang. Hala seed farm lahai pipi lahai ta sob vanglapji ne neli under ke laso ahormu abang ke. Population lahai census kadokave ta vang ne ningjeje lang. Customary ta isi apart lo, la ta pangchengche lang neli so bostu abang ke. Ta masap sap, la main alam kaningjeji aphan basic ke taman ahormu chinine pusi neli machitchit si neli nangthan chot alam. Aro ke taman pen mathai tahai ke je laso page pen aphu aphan si ka-uthai, neli phu aphan si uthai the. Ne phu aphan ka-uthai pulote ne akaprek aphan ber nangji. Seta kadokave kachinine pen Sarsing Teron aphan ta neli si kangthur. Lake ano Teron sora chini, aro ke rat atum ta chini. La aningkan ke bang jok kachinine. Te neli write up pen si alangliphan kachinilo, Biren Singh Teron aphan ta chinilo. Lata vangve lang neli, alangtum work contribution ke. Karon neli paju pen si klemji, ladet ke neli sakuri ta do, osomar chelang ne, book sai ketok, article ketok lahai alam ta do. Sa apor pen si chiklem chot anat. Lasi aro ison abang ke politicians pen neli teacher ke lake chetontelo. Itum ke lam chobai le kaningje te kethilo, nanglitum ke lam chobai ningjeje te lake rengrelo so bostu abang ke. Lasi so ahormu kachobuji si keme. Aro ihi pen ke ilitum kachetonte si neli kai ningjeje ta ladak ningjedetpo. Nanglitum ko-an ma la council nangtum politicians neli ke 90% ke di nang block lap ke, nanglitum personal account ta, page neli ke nang block ik lap ke lake. Kadokave aphan ta nang langri pulo. Karon itum chetontelo. Neli kaningje pine bo nanglitum personal endet po nang phone nanglo phlot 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 dei. Lasi nang langri neli page ke. Neli la rat. Neli methang dei. Neli methang ason la akeduk kelak dei. Neli ason kethekthe. Lahai atum aphan lasi neli Karbi pen si chosalam neli lasi. Nanglitum aphan bujai neli English pen si neli ningjeje pulo arleng kethe atum hai aphan bujai pulote neli ta wrong rup. La osomar rong asar lahai atum kachethan adim si neli Karbi alam pen kaningje. Aro neli thek-ople pu tali ba neli theklap pu kali. Ta neli ahin pen ko-an ma kachini so alam pachini pu chot a. Dei, ingnut monit ke je theklap le. Lasi neli kaita pu. Hala kaprek kaprek atum ta son selam te nelitum ta nangcharji, nangcharlidun longji pulo. Ukil atum ta. Dei, konat agriculture graduates atum do, ha animal husbandry atum ante alanglitum son se nelitum ta charli longji pulo. Sar pi mate positive nangji. Dei, aro neli along ke neli ke master ani pinak. Akimi ta ningjepo, akeheno ta ningjepo. Analysis ta nelitum kevangpo. Laso ahormu jodi nanglitum personal nang enlap te lake, kai lake ron mailo dopo koso hisap ma non. Ta dei lasi, lake nanglitum chomathek non, aro laso ahormu abang la kali je nanghanghedet. Hang ta, kevang ta nelitum ta ning samse dei, la-an kether kehap nanglitum aphan ta la-an kalilik kalanglang meme henono ajo phirlo khali phone nangkelo nangpangsamjin nangpangni lunji lahaiji pu pulote nanglitum aphan ta so aphi ke nanghang ta nanglitum ta ning samse ke. Dei lasi lake bhul buji nangne. Je nanghanghi ajoine pu, so alam kali. Ta mate de sakori an ke hanti pen nangpachoklem longthapo abang. Aro neli ke so sakori ke klemkle te cholongle pu alam kali. Aro neli chu pen ningje neli public vangji pu. Neli so sakori jodi ke eri lop ta kaprek jodi klemkle neli ke business si klem. Neli phu pi ma kachot, pa bank tekang ne hala kam si neli ke chu continue ji so ahormu abang ke. Lasi ne aphrang nangje, arnisi ne public declaration vangji pu. Lasi non abang ke sab extreme excess muchot dei. La-an kether kehap menan ke kagos chobai ka-ulaiji pu abang ke. Ta neli chu chinidetlo. Lasi non abang ta asap ingsamjin seta so Karbi Anglong Foundation Day aphi pini chemane chinine. Lasi neli dak isi public platform lo, je ladak neli ke jodi kasiksak lo ba neli ka-iri lo pu pulote neli ke la business lo already neli start tangta do. Joijoi arlo arlo pen neli choklem do, kadokave pen ta, lake neli thanlap lelo. Lapen neli ke neli phu akam, abeng si neli ke chi-otje di. Aro ison ahormu abang ke la, ketaman atum nangmatha tahai je politics lahai alam ta ningje pu. Nelitum asakori ke 2019 non BJP government di, central government already parliament pen ke pass tang do. Te netum college pen university teachers atum ke netum ke election le thurlong. Aro haidet pu pusita nelitum ke hini a benefits ta long, dak college adormaha ta long, halapu dormaha ta longji nelitum ke. Karon bang government ke bang ke kaporahun akethe ke nelitum politics nangdodun pusi ba permission nangpilo. Nelitum campaign ta klemlong, political statement ta pilong, neli sakori choklem dong ta neli campaign ta neli kedunlong. Di, te muthote neli methang thu nangji pu alam chot anat. Lasi neli ri pulo, jodi neli so sakori kasiksak lo te neli ke la business choklempo, lapen neli phu kapabeng tekang akam si neli ke klemji. Aro pipi ma alangli keklem, ison sonni ke nanglitum chinilo, so rong asar hai alam ta, di bang already financial power hai rong asar atum aphan ta neli pitanglo, neli ke halahai akam si klemji. Youth atum aphan koson ma la employment generation neli ke halahai akam si klemji. Non ta menang department ke neli lahai lok almost 10 years neli ka research. Sericulture non, weavers atum aphan non, handloom and textile di koson son si lahai klem, neli ke lahai lok si ka study. Lasi nanglitum ateng neli nangmatha un thekthe. Aro neli ke arloso di, arloso pen pinso kamatha de atum ke prekdak. Laso ahormu abang ke, lasi chomatha iknon, neli ahin pen ke jadi issues ta ave. Ako ne pai mata siksak ong te ribub ne pa ko nangputhu elelo. Lasi neli ke issue, lahai jat a issues ta ave di. Ako nanglitum jong bor-i ta neliphan ke nang transfer un-elo lake. Nanglitum nangning, mane kosonlo bang, SMS pen puson ohanti kachipilo lake nanglitum. Lasi neli ahin pen ke lahelo. Je kam nangpachoklem long te pu abang neli ahin abang ke ingsamjin pen karon neli research te chiklem nangji. Aro hala business hari klem ta neli research ke neli iri ri laso ahormu abang ke. Lasi neli lam kam ke alam nangsi kapajutlo. Aro neli repeat thulo, kije invitation avedet puke asap ning oi, karon nelitum bangchok a recognition pen recommendation nangne nelitum ke. Non West a school non hajar non